Aqyuif aqnyir deuq-anr bae dawqshawq puq ma lor-e. Iqnan nar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 23, yawzaq 29 nae 43 lafkhoer yawgar tafler-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Uqdzan nar ต้องรอด aernar beu, yabuq-ir mae, aqjox khawf ni dzeur-ir mae laer aermawf-eu jeq pyeuf mae lor-e. Teumirnae iqnan ต้องรอด buq-ir mae laer aer-eu uqdzan hu-anr tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq nae ghaq tiqkawv lof-aer bifnaeq mawf mir-a lor. ต้องรอด laer aernar tiqghaq lawr nav naq-anr tiqler-anr hawhaw maqsiq, buq-ir mae laer, aqjox khawf yabuq-ir mae laer lor-e maqshir ni lor. Khoer naq-anr khoer hmq nar marmar ni pyeuflar-euq garkawv-anr bae tafler-awr nae janr taq nga lor-e. Jov-aer saqdaeq taq nga laer aer taf nar, พระเอก lawr พระเอก geuf taq-eu ghaq nar, aqyawf guirbeu beu laer can ngae tiqjawr lor-e. Aqyawf haqhmr nae bi kawf-awr nae kawfpav kawfshav jir nae shir keuvlar nar ma. Nar shir keuvlar baqdanae aqyawfmaf cawq yaer geuf taq-eu deuq khawf ni, aqyawf bafbaf can-aer maqcan coer pyeuflar-eu baqda mirnae, aqyawf-anr bae bishir mawf-a lor-e. Nar tiqnan keuvle nae aqyawf cawq tiq ghaq nae khawf ni, bi beu saef paq-aer bi beu-aq siq nar, beu saef laer bi beu-aq lor-e. Beu saef laer bi beu-awr nae gheudzae nae bi ga. Aerkhawf ni aqyawf maqshir ni, saf maqtsaev-ir ni par daeflar-awr nae, aqyawf nar-awq nar, aqyawf-anr saef deuq-awq jawr-awr, jeqzaq khawf ni saef-eu lardov laer heulof ghae ghawqmya jeq kawf saef-a laer ghae mirnae, aqyawf khoer-aq dzeur-ir paq maqghae-a tiqpawf-iq lor-e. Aerkhawf ni aqyawf nuima khoer yawhaq mirnae, arsaq saq-ir ngae aqyawf dzeur-ir nya lor-e. Aqyawf yawgav gav gar khawf yadaq. Khoer aqjox janr nga aernar, manq lawr manq tiq mawr jawr khoer uqma yaeqpav nae-euq, uqma lafkhoer gar yawlmr mirnae uqma lafkhoer gar yuf-ir laer tov ghae-a lor-e. Yawma guv-a paq-aer saqdaeq taq. Aerkhawf ni, khoernav nar shaq gar nae dzeur-ir nya lor-e aqyawf khoer. Nar teumirnae iqnan jir ni aqjox ghae khawf ni ya dzeur-ir mae laer heugar uqdzan taf-aer nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Nymr ngar Jarlif Lurkaf sanqbof yawhuiq 23, yawnyir 39 nae 43 lafkhoer-eu gar bae tiqkawv lof-aer guiqlar ma lor-e. Aqkaq pawnae heugar aqjox boftaq nga aernar, khoergar bi taf taeqtaq-euq tsawrhaq yawhaiq khoer tiq ghaq Yeqsur-anr yaeqbawq saerluf-aer aer-eu, yaeqbawq saerluf-aer aer-eu jeq lor-e, Nawr Kali maqngeur lor. Yawqha yawrha kakhof-awr nganyaf-anr khawf kakhof naeqlaf-awq tawr. Aerkhawf, aqyawf-euq cawq khoerghaq aqyawf-anr daeq-awr aer-eu, Nawr Miqyaer-anr maqguv nya lor. Nawr ghae aqyawf lof-aer bisaef-eu gharduq bi dartsaev taq-euq tsawrhaq maqngeur te lor. Arnyaf-aq, mrbanq-euq mirnae of-eu geur-eu lof-aer yadaq luf-eu ma. Aerkhawf, tsawrhaq heughaq tiqjeq-iq mrbanq taq-eu maqjav. Khoernar, aqyawf aer-eu, Yeqsur-or, nawr sanqpaq lof-aer zaf le ngae, ngaq-anr taqngaer naeqlaf. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Iqnan nawr ngaq naeq-aer Baqlaqdirsuv-anr yajawr taef-a laer, ngar nawq-anr marjawv ni aer-eu ma. Jarlif heudeuq nar, aqgeu yaq-anr bae aqgeu nae boftaq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur lor-eq, binyaef-awr nae darkawq lafyaq-anr bae bi taf taeqtaq ngae, khoer nae pyeuflar-euq garkawv boftaq nga lor. Khoer nae Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq-anr bae bi taf saeqtaq ngae, bi taf taeqtaq ngae, aqyawf tiq ghaq taef bi taf maqngeur, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqyawf-euq gardzer arcar paw tiq ghaq, arma paw tiq ghaq laer aqyawf nae tiqkawv lof-aer bi taf taeqtaq-eu mae. Khoer aqjeq baqda mirnae khoer nyiq ghaq bi taf nga laer aer-eu taf nar, heugar lafkhoer nar surkhoeq tanrjoe nga jeq aqyawfnyaf nar lor-eq. Surkhoeq tanrjoe cawv laer boftaq nga lor. Heulof ghae baqda mirnae, aqyawfnyaf nyiq ghaq mrbanq-anr nae aqcawq nae shir par tsaq nga laer darshir-euq baqdanae, aqyawfnyaf-anr bae khawf ni bi taf taeqtaq-eu mae. Khoer nae ba Irsaqleqlav-euq meuq lafkhoer maqngeur nar, Lormav meuq lafkhoer lor, darkawq lafyaq-anr bae bi taf saef-eu teu nar, mrbanq duidui-euq, banq duidui-eu jeq mr-euq baqda mirnae darkawq lafyaq-anr bae bi taf saef mae lor-eq. Tiq ghaq lawr nar beu-eq, uqduq bi deuv tsaev laer khawf ni jawr nga lor. Aqkuir aqlaf bi deuv laf maqngeur nar bi diq-eu laf, darcuir nae bi juif laf, heulof-aer khawf ni jav nga. Aqyawfmaf lmqtawr-eu jeq khoer maqdur le nga. Aerkhawf ni darkawq lafyaq-anr bae smr saeq nae taf taeq-awr nae bi ga gheu taq-awr nae heulof aqyawf yawfshiq bi yoer nae bi shir-eu khoer nar, tawrlavma dzaeqdzaeq-eu, shaqdui dui-eu, guv uvlar paq ghae duidui-eu jeq tiqjeq pyeuf nga lor-eq. Nar teumirnae, aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur nar tiqjeq maqmr laeq gar nae Yurdav tsawrhaq nae aqyawf-aq Miqyaer-euq zaqmar le laer aer nga laer, aqyawf-aq Miqyaer le laer aermawf nga laer, heulof-aer ghae-eu baqdanae bi taf saef-a lor-eq. Aqyawf yawlaeq tiqjeq maqmr gar nae. Aerkhawf ni, Surheq tanrjoe heu nyiq ghaq nga laer-aq, aqyawfnyaf mrlaeq-eu baqdanae bi tafsaef taq-eu mae. Aqcaq tiq ghaq, aqma tiq ghaq laer lor-eq. Khoergar bae, heu nyiq ghaq lafkhoer nae aqduimaf tiqkawv lof hawlar ma lor-eq. Aqyawfnyaf nyiq ghaq shir-eu aryamq keuvlar nae bi tafsaef taq-euq gar nae, aerkhawf ni, aqyawfnyaf nae ngaeq-euq, aqyawfnyaf nae jan-eu jeq hawr nae, aqyawfnyaf za-eu jeq tiq ghaq tirghaq maqdur lerni ghae-eu jeq pyeuflar taq-euq garkawv boftaq-euq baqdanae, aqduimaf heu nyiq ghaq lafkhoer nae dzawgeuf lar ma lor-eq. Tiq ghaq ardanqbae ghaq aqyawf aqjox aer nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae yapcar laer nga lor-eq, dawqdoer ngaeqnaeq-eu aqjox ngaeqnaeq nga aernar, nawr aqdirmar marni Kali ngeur nar, Miqyaer-euq Zaqmar ngeur nar, yawqha-anr yawqha cawba-awr nae, nganyaf nyiq ghaq-anr jir ni cawba naeqlaf laer aernaeq nga lor-eq. Aqyawf heulof aer khoer-aq, aqjeq mirnae aernar, yaer deuq maqkaq, pirma deuq maqkaq, yawhuiq keuvler-eu taq-euq deuq maqkaq, yawqghaq navluf aqyawf Sanqpaq Yeqsur bae uir uir-aer, duqhaq hasaeq hasaeq-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr bae, nawr mar mar-aer Miqyaer Zaqmar mawr-euq cawba sher laer, yawqha yawqha cawba sher, aqjeq-anr bi tafsaef le nawr laer, heulof-aer naq gha-eu, heulof-aer Sanqpaq Yeqsur bae ngaeqdoer mawf-eu khoerdeuq-anr yagaq-euq baqdanae, aqyawf jir ni Sanqpaq Yeqsur bae tov aernaeq-eu mae lor-eq. Nawr Sanqpaq mawr yawqha yawqha cawba nae ngaq-anr jir cawba naeqlaf sher laer, aqyawf Sanqpaq Yeqsur khoer aqsurghaq laer aqdirmar marni maqsiq nya-eu baqda mirnae, aqyawf heulof-aer mae. Heu nar, maqjan tsawrhaq nae hawmawr-euq myav lor-eq. Aqduimaf myavnuiv nar, ok lafnyir paw tsof nga. Yawqghaq navluf har mawr-eu jeq myavnuiv maqbaef-ir-eu taf nar, aqcawq har mawr-eu jeq hawmawr nya nga. Aerkhawf ni, aqduimaf myavnuiv mawrlar navmaqtser, nuima-euq lafkhoer-euq myavnuiv, maqngeur nar uqduq nuiv lafkhoer-euq myavnuiv, lafkhoer pawnae hawmawr-euq myav khoer tiq ghaq tirghaq nae hawmawr-euq maqdur le nga lor-eq. Heughaq nar, aqyawf myavnuiv khoer Miqyaer-euq bae jan-eu jeq khoer maqjav mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq nga laer maqsiq nya-eu baqda mirnae, aqyawf-aq lafnyir pawdzer khoer hawmawr nya-eu taef-a. Mar mar ni lafkhoer paw khoer maqhawmawr nya-eu baqda mirnae, aqyawf dawqdoer ngaeq-awr, aqcawq naq gha lof-aer aqyawf jir ni naq gha-eu, lafkhoer paw maqhawmawr nya-eu tsawrhaq pyeuf mae lor-eq. Nymr aqduimaf mirtsaq khoertav jir ni ghawqmya ghaq, Sanqpaq Yeqsur-anr garkawv bae, naq gha-eu garkawv, ngaeqnir gha-eu garkawv, jaqmyawf myawf-eu garkawv, maqngeur nar dawqma dawq oer-eu garkawv lof-aer taef hawtaq-awr nae, hawdoer luf-eu tsawrhaq jir ni jawr mae lor-eq. Khoernae ba hawdoer-euq lof-aer iqnan keuvni Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan ni, maqhageuf ni ghae-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur-anr uir uir-aer ghae-eu tsawrhaq, heulof-aer mar mar ni ghae-eu jeq-anr maqhawmawr nya ni daefluf-eu tsawrhaq jir ni ghawqmyani jawrluf mae lor-eq. Heulof ghae baqdanae aqyawfmaf nar, aqdirmar mar-aer Sanqpaq Yeqsur-anr bae maqjan nya. Aerkhawf ni nyiq ghaq tiq ghaq nar, aqyawf cawq heulof ngaeq gar aernaeq-eu mae jer lor-eq. ห้ามปราม maqngeur nar aqkaq paw beu-eq daeqnaeq-eu mae laer aermawf nga lor-eq. Tov taqngaeq lawr laer, nawr Miqyaer-anr bae maqguv nya lor laer aernaeq nga. Nawr jir ni aqyawf lof-aer bi tafsaef-eu laer, arnyaf nyiq ghaq jir ni aqyawf lof bi tafsaef-eu laer darshir taq-euq maqngeur lor laer, aqyawf-anr bae tov aqjeq mirnae paraer ler le laer aertaq nga lor-eq. Aqjeq mirnae aernar, arnyaf nyiq ghaq jeq mar mar ni mrlaeq-euq baqda mirnae shir paq-aer ghae-eu tsaq mae laer aer nga. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur-aq, Yeqsur heughaq nga laer-aq, tsawrhaq heughaq nga laer-aq, aqyawf-aq tiqjeq mrlaeq-euq maqjav gar nae, arnyaf lof-aer yabi tafsaef-eu nga laer, teumirnae nawr aqyawf-anr bae tov-aer taq-aer laer aernaeq-eu mae lor-eq. Teumirnae ardanqbae ghaq nae haw-euq myav hawr nae nymr nyiq ghaq tiq ghaq heughaq nae haw-euq myavnuiv khoer maqdur ler nga. Heughaq nyiq ghaq tiq ghaq nae haw-euq khoerghaq nga laer-aq, aqyawf-aq Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur teughaq aqsurghaq nga laer, mar mar ni Sanqpaq Yeqsur teughaq nar Miqyaer-euq Zaqmar tsawrhaqzaq-anr kakhof naeqle-euq iqbax maqanr gar bi tafsaef-euq ghaq nga laer aqyawf siqnya-eu baqda mirnae, aqyawf heulof-aer ngaeq-eu mae lor-eq. Heu-aq jan-eu tsawrhaq nae hawmawr-euq myav pyeuf-eu, yawqha-anr yawqha ngar yawlaeq mir-a laer aer-eu mae lor-eq. Arnyaf nyiq ghaq yawlaeq mirnae tafsaef-eu khawf ni shir-eu khawf ni tsaq mae laer, heughaq yawqha-anr yawqha yawlaeq hawmawr nya-eu mae. Ghawqmya pov iqnan aqduimaf iqbax Sanqpaq Yeqsur-anr iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr jir ni, aqduimaf-euq iqbax-anr juq ya hawmawr nga. Miqyaer-anr ngar iqbax pyaeqnaeq laf, iqbax pyaeqnaeq laf taef yawqbawq-aer shar-eu maqngeur. Aerkhawf ni aqduimaf nae mrlaeq khoer aqgeu jeq nya, aqduimaf shir paq tsaq-eu maqngeur nar aqduimaf iqbax khoer aqgeu jeq nya laer, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr bae laeq-ir mya laer dzawrnaeq-eu taf nar, nawr yawqha-anr yawqha maqcawba nya nya. Ngar yawlaeq mir-a, yawqha-anr yawqha yawmlar hageuf-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Yawqha yawqha-anr maqcawba nya nya, yawqha iqbax zaq mir-a laer hageuf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf ni tsawrhaq tiq ghaq ngar iqbax zaq laer maqhageuf-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur loq mae laq? Maqloq-a. Sanqpaq Yeqsur cawba nya mae laq? Maqcawba nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Sanqpaq Yeqsur nae cawba jeq-aer maqlof ni, ngar yawqha yawqha cawba nya ma laer noeq-eu baqdanae. Aerkhawf ni tsawrhaq-eu yaq-eu ghaq hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf-aq ngar laeq-ir mya, ngar shir-eu jeq tsaq mya laer heulof-aer noeq-eu heulof ngaeqdov lef nya khoer-aq, aqyawf-euq yawlaeq-anr aqyawf hawmawr-euq baqda mirnae mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur-eu ghaq tiqjeq maqmr laef-a, yawshawr mae laer aqyawf hawmawr nya khoer jir ni, Sanqpaq Miqyaer-anr bae jan-eu tsawrhaq pyeuf mae. Ghawqmya aer-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, Yorsaev-euq zaq maqngeur-a laf, tsawrjir tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu taef mae laer, aqjeq mirnae aqyawf-anr bae-a jan-a laer heulof-aer ngaeq-eu tsawrhaq jawr mae lor-e. Aqduimaf myavnuiv nae taer haw-eu baqda mirnae, aqduimaf aqdir mar mar-aer Sanqpaq Yeqsur-anr bae maqsiq nya-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni tsawrhaq yaq-eu ghaq nar Sanqpaq Yeqsur-euq yawmuiq yawshawr, Sanqpaq Yeqsur-aq tiqjeq maqmr laef-a de, Sanqpaq Yeqsur-aq mar mar-aer Miqyaer-euq zaq pyeuf mae laer aqyawf heulof-aer ngaeqdov lef khoer-aq, aqyawf jan-eu baqda mirnae, aqyawf nae gaq haw-euq khoer, aqyawf nae narhaq taq-eu jeq khoergar aqyawf jan-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr teumirnae heu nyiq ghaq nae haw-euq khoer maqdur ler nga lor-e. Aqyawf heulof-aer ngaeq ghaq taf nar, aqjox par-aer nga laer aer taf nar, Sanqpaq Yeqsur-or laer, Yeqsur-or laer aernaeq nga lor-e. Nawr tiqnan nawq-anr mirkhanq yawkhanq-anr bae yajawr-ir ngae tiqjawr, mqtav mirkhanq-anr bae yajawr-ir ngae tiqjawr, ngaq-anr bae noeqkeuv naeqlaf de, ngaq-anr bae taqngaer de laer Sanqpaq Yeqsur-anr bae aqyawf par shar nga lor-e. Sanqpaq Yeqsur aqjox aernaeq nga aer taf nar, ngar aqdir mar mar ni aernaeq nya. Iqnan nawr ngaq nae Baqlaqtirsur meuq-anr bae tiqkawv lof-aer yajawr taef-a laer, khoerghaq-anr bae marjawv ni aerkhof naeq-eu mae lor-e. Aqyawf aqgeu jeq shar nga laer aer taf nar, Yeqsur-or, ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf de, ngaq-anr taqngaer naeqlaf de laer, aqyawf arsaq saqler-eu saf maqtsaevler yawkaq khoer shar-euq mae lor-e. Aqyawf nae shar-eu jeq khoer-aq, aqyawf zir-euq lafkhoer nae poeqdui dui-eu jeq, muiqdui dui-eu jeq, aqyawf shar za-euq mae. Aqyawf muiqdui dui-eu aryamq khoer nyaefcuf gha-euq mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Arsaq saq-ir-eu zir maqtsaevler-eu khoer, ghawqmya ghaq daef-eu Sanqpaq Yeqsur gaq-eu janma maqngeur nar, zir yawmuiq-aer daef gar nae arsaq saq-ir ngae, mrlaeq sharlaeq-eu, maqnoeq pov maqnoeq par ni canlaeq-eu khawf ni ghawqmyani jawr mae lor-e. Saqlaq geuf taq saqlaq lor deuq maqaer, ghawqmya pov ardanq bae yawmuiq bae khawf arsaq yawmuiq maqsaq nya jawr-a. Aerkhawf ni tiqghaq lawr nar ardanq bae ngae yawmuiq maqbae nya khawf arsaq saq-ir jawr-aer Miqyaer-anr jan Miqyaer siqnya lar-euq tsawrhaq khawf ni jawr-a. Aqjox ghae tsawrhaq guiqlanq za nmr. Heulof ghae-eu lor-e, arsaq saq-ir jawr-aer maqngeur nar, aqyawf aryamq jav ngae Sanqpaq Yeqsur-anr bae jan-anr noeqpov noeqpar-eu heulof ghae tsawrhaq taef mae, aqyuif aqnyir deuq guiqlanq za nya. Nawr dzeurlar ngae ghawqmyani mrtaq khawf, iqnan nawr maqmr nya nar, iqnan nawr maqjan ni pyeuf-ir nar, nawq nae mrtaq aqduimaf nae mrtaq khoer yawngaeq pyeuf-eu mae lor-e. Teubaqda nae ardanq bae ngae yawmuiq-aer bae-awr yawmuiq-aer jan lof-aer, iqnan khawf yawmuiq-aer jan-awr nyiqshawr paeq Sanqpaq Yeqsur maqya Kali-anr keuvni aqduimaf yawmuiq par-aer Miqyaer-anr bae yajan mae laer heulof-aer kurcawq ma lor. Teumirnae aqyawf nae kan, aqyawf nae arsaq saq-ir ngae hageuf, arsaq saq-ir ngae Sanqpaq Yeqsur shar-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf-anr bifnaeq-eu baqda mirnae, aqyawf kakhof-eu jeq zanya mae. Aqyawf kakhof-eu jeq za khoer-aq, aqyawf yawmuiq jeq mr-eu baqda mirnae maqngeur, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghawqmya ghaq dawqpyaer pyaer mae lor-e. Nawr iqbax zaq nar, nawr yawmuiq jeq maqmr nar, mq khoertav maqya le-a laer heugar hawlef ngae, tsawrhaq heughaq yawmuiq jeq tiqjeq mr maqdan siq. Aerkhawf ni aqyawf Sanqpaq Yeqsur jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf-euq baqdanae, aqyawf Miqyaer jawrgar jawr-aer mae. Ircuf shawr dan mae laq? Maqdan. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aer iqnan nawr ngaq nae yajawr le mae laer aqyawf-anr bae aernaeq-eu mae. Aerkhawf ni heulof ghae baqda mirnae tov nar beu ngar yawmuiq jeq maqmr-awq ngar, ircuf maqshawr-awq ngar laer tiqghaq lawr nav heulof aer-eu laq? Heulof aer khawf ni maqtsaq lor-e. Heughaq nar, aqyawf aryamq maqjav-eu beu. Nawr sharnoeq haw aqyawf maqshir ni par daef-ir lawnmr-aq, aqyawf aqjox ghae paq nga. Ngar sharnoeq aqyawf yawmuiq jeq mr davlef-eu paq. Ngar sharnoeq aqyawf khawf ircuf shawr Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur gar mr-eu paq lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf heughaq-anr bae daeqdzaq-awr nae, heughaq maqjanr-aq ngar-awq maqjanr laer heulof-aer daeqlaef har maqya. Iqnan aqduimaf aryamq jav nar yawmuiq jeq mr-awr ircuf yashawr mae lor-e. Aerkhawf ni aryamq maqjav, heughaq lof-aer ghae nar nmr maqpar dan-aq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuijan-anr bae hawmawr-euq baqda mirnae, aqyawf kakhof-eu jeq khoer zanya-eu mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur ยืนยัน aqyawf-anr bae aernaeq-eu, iqnan-aq nawr ngaq nae Baqlaqtirsur meuq-anr bae yajawr mae laer aernaeq-eu lor-e. Aqyuif aqnyir deuq sharnoeq-awr sher, arnavni nya, arnavni cav nya laer lor-e. Tsawrhaq heughaq Sanqpaq Yeqsur nae, Sanqpaq Yeqsur nae ardanq baebae yajawr ler-eu ghaq laer khawf ni sawr nya nga. Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur-aer iqnan nae ngar nawr ngaq nae yajawr-ir mae laer heulof-aer aernaeq-eu baqda mirnae, teumirnae aqyawf guiqlanq huiq-eu guiqlanq za-eu tsawrhaq pyeuf mae lor-e. Aqyawf nuijan anr-eu baqda mirnae, teumirnae tsawrdeuq heudeuq lafkhoer nae hawlar ngae tiqjawr tsawrhaq nyiq ghaq, nyiq ghaq lof surhoeq tanrjoe nyiq ghaq lof bi tafsaef-eu. Aerkhawf ni aqyawf tiq ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur maqjan. Tiqghaq nar Sanqpaq Yeqsur jan nae hageuf baqda mirnae, tiqghaq nar mqtav maqya le-a. Aerkhawf ni jan ghaq mqtav yajawr ler-eu mae lor-e. Myavnuiv tiqkawv lof hawmawr mae. Aerkhawf ni nuima-euq myavnuiv khoer tiqghaq tirghaq nae haw-euq maqdur ler nga lor-e. Tiqghaq tirghaq nae hawmawr-euq, tiqghaq tirghaq nae jan jeq khoer maqdur ler nga. Teumirnae tiqghaq nar nymr nae nae buq-ir mawf-a, mawrdo maqshir mawfni. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur tser lafkhoer dzeurlar jawr ngar aer ja dzeur ma lor-e. Aqgeu aqmaqkaq ngar zir bibuq-ir le laer ghae laejae-eu tsawrhaq yashir-awr, zir shir peuq-eu tsawrhaq zir za taef-a laer heulof-aer aertaq-euq khoergar bae tsaqler nga lor-e heu. Nar teumirnae tiqghaq nga laer-aq mawrdo khoer bibuq-ir mawf nga, ngaq-anr bae nymr nae nae cawba naeq-awq laer. Aerkhawf ni aqyawf nar zir daef-eu saflar zir khoer maqpar za-euq mae. Aerkhawf ni tiqghaq nga laer-aq aqyawf siqnya-eu baqda mirnae, nyiq sawr paeq zir khoer aryaer huiqdzaeq dzaeq nga laer siqnya mirnae, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf, nawr ngaq-anr taqngaer naeqlaf laer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae shar-eu dawq-anr bae narhaq-awr nae, aqyawf-anr bae muiqdui dui-eu lafsawq, poeqdui dui-eu lafsawq khoer-aq, mqmaq maqbyav zir daef zir khoer bifnaeq-eu mae lor-e. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr nymr keuvni kakhof-eu jeq maqza ni jawr-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr shar-awq. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-anr taqngaer naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf. Ngar iqbaxzaq pyeuf nya. Ngar yawqha-anr yawqha maqcawba nya nya. Ngar nawq nae shirdan gar ngar ghoe ma. Nawq nae ngaq-anr kakhof naeq gar ngar geufmawf mir-a laer Sanqpaq Yeqsur-anr bae shar-awq aqyuif aqnyir deuq lor-e. Heulof ghae-eu taf nar, iqnan aqduimaf shir-eu jeq bae dzeur nya mae. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae shir-eu khawf, mq khoertav mqmaq byav zir heughaq lof-aer Sanqpaq Yeqsur nae iqnan nae nyiqshawq nae aqduimaf zir mirtsaq khoertav nae har ghawq-ir tiqnan nae aqduimaf Miqyaer nae yajawr-ir nya ma lor-e. Teumirnae nuijan povpov lavlar maqghae ni aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr bae jan-awr, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr bae lof-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Narhaq-awr nae yawmuiq mir-a laer noeq nar khawf ni lafov paw tiqpov ถูกใจ laer khofnaeq-awr nae, aqcawq-anr khawf ni bi gaq-ir gharduq tiqpov cae naeqlaf lor-e. Aqgeu aqmaq ติดตาม ni jawr nar, lafov paw jir ni tiqpov ติดตาม laer toeqnaeq laf lor-e. Guiqlanq ma yawqjawr navluf narhaq naeqlaf-awr, yawqjawr navluf ghaq bifnaeq laf lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav de. Guiqlanq ma.